Тастан киирэр табаары солбуйуу туһунан боппуруос аан бастаан Россияҕа 98 сыллаахха көтөҕүллүбүтэ. Тоҕо диэтэххэ, 98 сыллаахха солкуобай курса улаханнык халбаҥнаан барбыта. Бу кэмтэн ыла бэйэ оҥорон таһаарар бородууксуйаны хаҥатыы, табаары солбуйар араас чэпчэки промышленностар үлэлээн барбыттара. Холобура, аан дойду стандартыгар сөп түбэһэр техникалары Россия иһигэр таҥар буолбуттара. Тимири уһаарыы, тимир суолларын тутуу элбээн барбыта. Бу кэнниттэн 2008 сыллаахха солкуобай курса иккиһин оннуттан хамнаан, ол эрэн оччолорго экономическай санкция суох буолан импорттан букатыннаахтык аккаастаныы туһунан сорук турбатаҕа эрээри, тастан киирэр табаары уларытыыга үлэ икки төгүл күүһүрбүтэ. Онтон 2014 сылтан саҕалаан солкуобай курса түһээтин тас дойдуттан киирэ турбут табаардар сыаналара хас да бүкүрдээн импорты уларытыы дойдуга үһүс тыынын ылбыта. Билигин государство биир сүрүн соругунан тэтимнээхтик тастан киирэр табаардары аһылыгы-үөлү техниканы барытын Россияга Россиягар оҥорор кыаҕы үөскэтиини туруорар. Бэлиэтээн эттэххэ, бүгүҥҥү күҥҥэ импорты уларытыан баҕалаах саҥа саҥа саҕалыыр тэрилтэлэр федеральнай бюджеттан 5-7 сылга диэри 5 ставкалаах иэс ылар кыахтанылар. Уопсайа ааспыт сыл саҕаланыыта 800 компания үлэлииргэ бэлэмин биллэрбит. Баларга барыта 280 миллиард солкуобай көрүллэрэ суоттаммыт. Считаю, что нужно поставить задачу национального уровня и к 2020 году полностью обеспечить внутренний рынок отечественным продовольствием. Мы не только можем сами себя накормить с учетом своих земельных, водных, что особенно важно, ресурсов. Россия способна стать крупнейшим мировым поставщиком здоровых, экологически чистых, качественных продуктов питания, которые давно уже пропали у некоторых западных производителей. Тем более, что спрос на глобальном рынке на такую продукцию устойчиво растет. Импорттан букатыннаахтык ыллыбыт да аккаастаныы дойду экономикатыгар улахан охсуулааҕын бары өйдүүбүт. Ылан көрүөҕүн, бүгүҥҥү күҥҥэ стратегическай суолталаах үлэни ыытарга импорт 80 бырыһыанын миэстэни ылар. Бастатан туран, станок оҥоһуутугар тастан атыылаһар оборудованиебыт 60 бырыһыан кэриҥэ суолталаах. Чэпчэки промышленность 90 бырыһыан, массыына оҥоһуутугар 68 бырыһыан, медицина уонна эмкэ-томко импорт 90 бырыһыаҥҥа тиийэ миэстэни ылар. Онон бүгүн отечественнай бородууксуйаны түргэнник сайыннарарга сөптөөх түгэн. Өскөтүн дойду правительствота улахан үлэни болҕомтону уурдаҕына, аны 5 сылынан 90 бырыһыан импорттан киирэр табаары 60 бырыһыаҥҥа тиийэ кыччатыан сөп. Өскөтүн ордук, өскөтүн омук аһан үөлүн отечественнайынан солбуйарга бастатан туран государственный стандарт олохтонуохтаах. Иккиһинэн, качество суох, качествота суох продукцияны оҥорор уонна үрдүк сыанаҕа батарар оруна суох. Оччотугар эмиэ атыылаһааччы импортка көһүөн сөп. Астан-үөлтэн ураты Саха сиригэр импортнай туттар малы-салы, таҥаһы-сабы уларытан оҥорор буоллулар. Кэлэр материалга. Бастаан утаа кырыыламмыт олоппос остуол кэккэлэппит буоллаҕына, билигин Евгений Колодезников араас быһыылаах, улахан кээмэйдээх миэбэллэри тупсаҕайдык оҥорор. Ол сороҕо бэйэ мындыр толкуйуттан тахсар, эбэтэр интернет ситимигэр баар холобурдарга ханыылаан тобуллар. Ларри сырдык материалы талаһатыыллар. Ярко иэн оҕус гына. Уонна именно бэйэлэрин размердарынан индивидуальный гына. Кимиэхэ эрэ метр үрбэлээх кухонна, кимиэхэ ким метрэлээх кухонна дьон бэйэтин баҕа санаатынан. Атын дьонтон ураты буола сатыыллар. Таатта талааннаах киһитигэр үлэһээччи элбэх, чугастааҕы улуустартан эбэтэр Дьокуускайтан анаан-минээн сураһаллар. Итинтэн сиэттэрэн миэбэли киэҥник тардар павильон арыйар толкуйдаах. Ону тэҥэ эбии станок ылыаҕа, үлэһиттэри наймылаһыаҕа. Бу холобура бу маны хадара туох курдук көстөр дии тимир курдук бара дэллэр тимир диэннэр. Сүүрбэччэ сыллааҕыта аан бастаан туойу илиитигэр тутуоҕуттан Мария керамикаҕа ис сүрэҕиттэн умсугуйан күннэтэ саҥаттан саҥаны айар. Ханнык эрэ киһи өр бар үлэлиэн наада. Ону билигин оннук өр маннык практикалаах дьоннор элбэх киһи тахсыан наада ол сайдарыгар. А бааллар, конечно. Постепенно иһин хайан эрэллэр. Материал быһыытынан уже интерес бар. Ростор компания 4-5 сылтан бэттэх сахалыы иһити-хомуоһу дьиэҕэ-уокка туттуллар табаары сакаастаан оҥотторор. Туох баар ойуутун-бичигин манна толкуйдууллар, итиэннэ ону Москва уобалаһыгар кутан оҥорон ыыталлар. Дьон ордук биһирэбилин ылбыт тэбэ баахылата буолар. Ити основном хаһайкаларга уонна бэлэххэ үчүгэйдик барар. Ити үрдүк хаачыстыбалаах алюминий тимиртэн оҥоһуллубут пищевой алюминийтан оҥоһуллубут тэрил буолар. Инникитин ити улахан чорооннорго уонна кытыйаларга үлэлэрин хаҕалаары сылдьаллар. Оттон билигин биһиэхэ аҕыйах оннук иһиттэр көрдөрүүгэ бааллар. Бэйэ оҥоһугун сайыннарыы диэн хайысханы тутуһар өссө биир дьоҕурдаах киһинэн Варвара Степанова буолар. Тус бэйэтэ информатика учуутала идэлээх буолан баран, бизнес эйгэтигэр үктэммитэ номнуо үһүс сыла. Тутаах сорук биир, ол табаар хаачыстыбата. Ол быһыытынан Москва, Белоруссия итиэннэ Чебоксары фабрикаларын кытта ыкса ситимнээхтэр. Материалларын кинилэртэн ылан тигэллэр эбэтэр ойуулаах, оһуордаах эскизтэрин ыытан таҥаска түһэттэрэллэр. Ити сувенирный продукцияны хайыыбыт, быйыл оҥорбуппут. Аха, ати саҥа дьылга атыылаатыбыт. Уонна буоллаҕына өссө былааммыт элбэх. Аха. Ол курдук иһиккэ да таҥастарга ойууларбытын түһэриэхпитин баҕарабыт. Таҥнар таҥастарга. Иистэнэр массыына тыаһа тырылаан ааттыын да кэрэ диэн ательеҕа күннэтэ кэрэ айыллар. Дьоҕус тэрилтэ арыллыбыта үүнэр олунньу ыйга лоп курдук биэс сыла буолар. Бастаан утаа сакааһынан иистэнэллэрэ, онтон үс сылтан бэттэх ойуу-дьарҕаа оһуордаах остуол сабыытыттан саҕалаан сахалыы халадаай ырбаахыга тиийэ тигэллэр. Нэһилиэнньэ биһиги ити оҥорор текстильбытын арааһыттан барытыттан интэриэһиргээн ылар. Ону таһынан араас платьелары биир сааһыттан саҕалаан улахан кырдьаҕаһыгар тиийэ араас таҥастар атылаһар. Ательеҕа билигин сүүрбэччэ иистэнньэҥ үлэлиир. Наталья Гуляева дьиҥ идэтинэн иитээччи. Ол эрэн иис-уус сүрэҕэ сөбүлүүр дьарыга буолан, кэрэ ательеҕа үлэлии киирбитэ сыл аҥара буолбут. Хакатаҥаһын хакамаҕытык бара. Тойдаха хас биирдии хакыгыл иһин бир сакатаҥаһын атаптыыр. Биһибэбит манна бу күһүҥүттэн кэлэллэ диибин бу сакатаҥаспын бу ииспин. Наһа билибин. Дьоҕус тэрилтэ ааспыт күһүн бу кэҥэс сыахха көһөн киирбитэ. Өссө бэйэтин кыаҕынан отучча иистэнэр массыынаны атыласпыт. Ол аата сыыйа-баайа толкуйдаммыты дьулурҕатык олоххо киллэрэргэ былаанныыллар. Онтон кэскиллээх толкуй чопчу уонна балай эмэ киэҥ. Кэрэлэр чэпчэки промышленноска ылсан, табылыннаҕына чараас таҥас араас көрүҥүн тигэн таһаарыахтара. Чэпчэки промышленность диэн күннээҕиттэн саҕалаан биһиги кэтэр таҥастарбыт Аһа, ону таһынан оскуола оҕолорун формалара, ону таһынан улахан ити тэрилтэлэр, араас тэрилтэлэр спецтаҥастара игин буолуохтаах. Ол оннук заказтары ылар буолуохтаахпыт биһиги уонна оннук үлэлээммит или конструктордары, улахан профессиональнай конструктордары игин ыламмыт үлэбитин кэҥэтиэхтээхпит, кэҥэтэн иһиэхтээхпит. Бу курдук тас дойдуттан киирэр табаары бэйэ киининэн солбуйууга баһырхай да буолбакка хамсааһын баар. Биллэн туран, күүстээх күрэстэһии, куоталаһыы ханна барыай? Бу түгэҥҥэ бастыҥ хаачыстыба, ураты буочар эрэ баһыйара ол чуолкай. Екатерина Мосова, Гаврил Дичков, Семен Афанасьев, Жанна Бурмистрова, Саха сирэ, күнтэн күн.